Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning August shata 14 ya, singgan ta shata si 1 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna tishna tang madun sa wa na re. Manmaw mare kata gaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan matut manoi laja nga ai lam shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. August shata 14 ya jahpawt daw hkying 6 hte hkying 7 AM aten daram hta mung, Myen hpyen gumshem dap gaw nbungli hte bawm lahkawng lang wa jahkrat gasat ai sha n-ga, drone bawm ni hte mung matut manoi gap gasat nga ai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw ndai laman Manmaw mare kata kaw nbungli bawm hte drone bawm hpe mung jai lang nna gasat nga ai hte lagaw lam hku mung, laknak kaba ni hte mung shani shagu gap gasat nga ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat poi laja nga ding yang re lam shi sawk mai ja yang salum shiga jaw da ai. Myen hpyen gumshem dap gaw nhtoi na na pat tawn da ai Myitkyina Hpakan hkawm sa hkawm wa hkrunlam shagit ni hpe bai hpaw ya sai rai tim, shani shagu hkrunlam hkawm mung shawa ni hpe laja lana sawk jep ai lam ding yang galaw nga ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw hkrunlam hkawm mung masha ni hpe laja lana sawk jep nga ai sha n-ga, ready-made malu masha rai nga ai shan bu, nga bu zawn re ai ni hte amyu shayi ni a shata lang ai arung rai, n-gu, jaksau ni hpe n shalai ai sha jahkring kau ya ai lam, gun rai htaw shalai ai mung masha ni gaw chye lu ai. Ya na zawn hkrunlam bai hpaw ya ai rai tim, arung arai malu masha nkau ni hpe n shalai ai sha, pak hkum da ai lam ni a majaw, Hpakan ginra kata gun rai manu lani hte lani grau grau nna laja wa ai lam shi sawk Urup Rang tang madun da ai. Sharaw hka, Rawang Kawng mare kaw Hpakan Tamma Kawng kaw na August shata 14 ya shani hkying 12 minit 20 PM ten daram hta laknak kaba gap bang dat ai majaw mung masha marai manga hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Hkala hkrum ai masha ni gaw Htan Shan Hkai asak 16 ning, Ko Win Nai asak 52 ning, Ko Ye Nai asak 56 ning, Ko Htu Jaw asak 57 ning hte Ko Tin Htun asak 50 ning re hte ya ten ni nawn ai si rung kaw sisi hkam la na matu sa bang da sai lam hpe sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw mung masha ni shanu nga ai mare kahtawng kata de laknak kaba gap shadam bang ai lam ding yang galaw nga ai sha n-ga, Kamai yekata, Ma-u Pyin mare kaw nna hpyen n-gun htu shatut lung wa ai lam mung ding yang naw galaw nga ai re. Dai hpyen n-gun htu shatut lung wa ai Myen hpyen hpung ni gaw Namya mare kaw up rawng nga ai re. Kyauhtu mare kaw mung gasat gala majan jahkring hkring byin ai lam mung nga ai. August shata 13 ya shani hkying 6 minit 30 PM aten daram hta mung, Ma-u Pyin yekata mare Naidaw pa maga Myen hpyen pawng hpawm hpyen hpung ni gaw drone bawm wa jahkrat ai majaw, hkauna magam bungli galaw ai Kamai Kawng ra mare na asak 20 ning re ai shadang ja dup Zau Jum asak si sum mat ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai hpe shi sawk Urup Rang tang madun da ai. Myitkyina ginra kata ndai August shata hta lagu lagut rung rai kashun damya manghkang ni grau law sawng wa ai lam Myitkyina ginra masha ni gaw chye lu ai. Lai wa sai August shata 10 ya shana aten kadai gara wuhpung re ai n chye lu ai wuhpung gaw Myitkyina Palana lawk kata sengke jawn lai wa asak 30 jan re ai La Wa Ngat langai hpe nhtu hte galun sat kau da ai lam hte, dai shana aten hta sha Shwe Set kaw n mung, sengke jawn lai wa ai mung masha langai nhtu hte galun nna gumhpraw mya la mat wa ai lam nga ai re. Lai wa sai July shata laman hta mung, gara kaw na kadai ni re n chye ai La Wa Ngan marai kru gaw sanat hte nhtu hpai nna masha loi san ai shara hte shana aten hkan pru hkawm ai ginra masha ni hpe hkap jahkring nna manu dan ai rung rai ni hpe mya la ai lam, jahkrit shagyeng nna arung arai kashun mya la ai ni mung nga lai wa sai. Myitkyina ginra kata mung masha ni ya na zawn lagu lagut rung rai kashun damya manghkang jahkring hkring byin nga ai rai tim, dai ginra na seng ang ai asuya up hkang salang ni lit la hparan ya ai lam n nga ai majaw, ginra kata shanu nga ai mung masha ni kambau magam bungli a majaw, pru hkawm hkawm sa ai lam ni hta yak hkak dut dang ai sha n-ga, asak shimlum lam n nga hkrit tsang lasha hkawm sa ra nga ai hpe shi sawk nu nu shiga jaw da ai. Marang htu sawng ai majaw, August shata praw 4 ya jahpawt aten, jeyang hka tung kaba wa nna, dum nta law law hten za mat ai majaw, hka hpyen tsin-yam hkrum nga ai mung shawa ni law law nga sai re. Hka maw ru a majaw, mung masha dum nta nkau gaw, nta nawng yawng lawm mat nna, ja gumhpraw sutgan ni yawng lawm mat ai lam nga ai re. Nkau gaw shagawk ni yawng lawm mat ai majaw, shagawk lang rung rai n lu mat ai lam mung nga ai. Ya aten ndai hka hpyen hkrum ai mung masha ni, dinghku kata, dinghku lit ni hpe gara hku hparan tawt lai nga ai lam, kraw hkrat nsen ni hpe tang madun dat ai. Zero hka ma ji hte rai jang e, ndai anu ni na gaw di hka ban ni yawng lawm ma wa ru nga, manang ni kaw na, ngai ni kaw na di shap, mai di shap, ngai ni hkinggawng ngai ni kaw na shap di shap di na, lawng na, n-gu ni gaw, nta masha ni, kaga ni, nhkra ni kaw na, ya hte n htup jaw ai ni hta ni hkoi la na, ya hte htup jang bai wa, dai hte htup na, lawng na, jang ai. Anu ni a yup na ni chyawm n lawm ai, rai timung, shat hkam, lang wung lang rai, kaga gaw, hpung nba hta lai na, kaga gaw, lawm mat ai ram gaw, ai laprau mai din ai hku la, shapre ni nga ai ni hte chyawm shalai, matu ni chyawm sha, manang ni pungtsing dut jang e, dai hkang na, samai loi li hten wa ni ma wa jaw sha ma, dai hku rai na chyawm na. Ya kaning n chye di ai nang gaw, karum tum jaw ya ni, dai ni hte lusha taw nang gaw, htaw lawk langai gaw ai shadu jaw ai kaw naw sha taw nga ga. Hka maw ru wa shaloi gaw, mang mat ai re ngang gaw i, rai ni mung, n lu htawk la mat ai la rai nga ai, n lu htawk la mat ai kaw she, yawng lawm mat ai ngu ga le i, dum nta lawm ai nga jang gaw, yawng ma lawm mat ai majaw, myit chyawm gaw grai kaji ai rai timung, shingra hpyen re majaw, myit hpe bai shalan la le i, dan rai na, grai gaw myit n pyaw ai ngu le i. Ya ndai zawn na anhte ni, lai wa sai, praw mali ya kaw e, ndai zawn na hka kaba lam ni dinghkrum hkra nga ai, ahkying aten hta mayak manghkang ni hte e, anhte ni hpe e, karum tum jaw ya nga ai ni i, amyu myu rai na anhte hpe karum la ai, dan rai na, ja gumhpraw ni hte karum la re ai, dai ni hte rai na, anhte ni mayak manghkang ni hpe dai hku rai na tawt lai nga ga ai. Ya, ahkyak mai byin ai hku hte, hpa mung n lu lu le, ya law law se gaw, num jan nang bai n nga taw, an wa ni hte ya ahkyak hte naw nga ai hta. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.